Июль беттан хьалхара де ду, сан мазлагӀа йолчохь. Иштта хӀокху кепара хьал ду-кх. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза болх беш бу накхармоза. Хенан хӀоттам кху шарахь цхьа ша кепара бу, цундела хӀинццалц хилча санна дац сурт, цхьа жимма сурт хийцаделла кхузара. Хьех хьадаьлла хӀинца, хӀинца хенан хӀоттам оьшу-кх хьехана, хӀокху накхаршна болх бан. АлхьамдулиллахӀ, тахана дуьйна цхьа пхи-ялх де хаза гойту вайна. ТӀаккха цхьа жимма болх бийр хир бу-кх кхара хӀинца хӀокху хьеха тӀехь. ХӀинццалц чӀогӀа йочан яра вайна. ХӀинццалц дуьсчул тӀаьхьа дисина хьех даьлла лам чохь. ХӀинца делахь даьлла деллера. Цхьа жимма догӀу денош кхунна даьхкича. АлхьамдулиллахӀ.